So, what is up people? Welcome back to my channel dan gue Firdaus Nuraman. Di video kali ini gue bukan main game, tapi gue mau unboxing plus memberikan kalian tutorial dan juga quick reviewnya dari sebuah paket yang baru saja gue terima kemarin dan itu paketnya gede banget. Biar kalian gak penasaran, langsung aja ke videonya. Jadi kali ini gue mau unboxing sebuah kursi yang lebih tepatnya itu kursi gaming. Produk yang gue pilih kali ini adalah ST Racing. Produk lokal yang build quality-nya katanya oke banget dengan rentang harga yang cukup budget. Jadi ST Racing ini juga mempunyai bermacam-macam produk yang ditawarkan. Ada Classic Series, Racing Series, Sport Series, Superior Series. Produk kali ini yang gue pilih adalah Superior Series. Warnanya black and red. So langsung aja kita unbox paketnya. Satu unit base yang berfungsi sebagai kaki kursi, 5 buah roda, 1 unit hidrolik, 1 kontrol unit, sepasang armrest, 1 buah backrest, 1 buah jok atau seat yang berfungsi sebagai tempat duduk. Pasang roda ke kaki kursi dan lakukan hal yang sama ke 5 bagian kaki kursinya hingga membentuk seperti ini. Pasang hydraulic unit ke kaki kursi. Pasang backrest pada jok. Baut dan kencangkan dan lakukan hal yang sama pada kedua sisinya. Pasang plastik cover pada kedua bagian backrest. Pasang armrest pada bagian bawah jok kursi dan lakukan hal yang sama pada kedua bagiannya. Pasang bagian kontrol unit pada bagian bawah jok kursi. Pastikan betul posisi pemasangan benar seperti terlihat pada gambar. Jika sudah, pasang bagian hydraulic unit ke bagian lubang kontrol unit. Dan boom! Oke, mungkin udah saatnya buat gue untuk memberikan quick review pada kalian. Gue mulai dari bahan utamanya. Bahan utamanya yang terbuat dari kulit sintetis dan dipadukan dengan warna yang sporty membuat kursi ini sedap dipandang. Lanjut ke armrest. Armrest yang gue kira bahannya adalah plastik, ternyata ini soft touch. Dan di armrest pun mempunyai 4 fitur. Ke atas dan ke bawah, ke belakang dan ke depan, ke dalam dan keluar, serong kanan dan juga serong kiri. Kursi ini juga bisa diatur ketinggiannya dan bisa diatur ke rendahannya. Dan ini fitur yang paling gue suka. Posisi senderannya bisa sampai 90 derajat. So, kesimpulannya adalah apakah kursi ini worth the price? Menurut gue ya, untuk ukuran kursi gaming. Kesan warna, bahan kulit, dan desainnya yang elegan membuat kursi ini menjadi sangat
sepadan untuk dibeli ukuran kursi gaming. Fitur-fiturnya yang banyak seperti pengaturan armrest, senderan, dan ketinggian pada kursi ini bisa diatur, membuat kursi ini juga layak untuk dibeli. Untuk harga ST Series Superior ini dibanderol dengan harga 3 juta rupiah, dan menurut gua cukup murah untuk ukuran kursi gaming. Buat teman-teman yang lagi kepingin atau lagi mau cari-cari kursi gaming, gua rekomendasiin kursi ini, dan gua akan tulis link Instagramnya di sini, dan gua akan tulis juga link webnya di deskripsi. Dan gue berterima kasih banget buat ST Racing yang udah ngirimin barangnya ke tempat gue. Kalau kalian suka dengan video ini, silahkan klik tombol like di bawah, dan jangan lupa subscribe channel gue, Firdaus Nur Rahman. Share juga ke teman-teman kalian yang kali aja lagi cari-cari kursi ini. Dan semoga video tutorial dan review singkat ini bermanfaat buat kalian. Tetap support channel gue, dan semoga bisa memberikan manfaat buat kalian semua. See ya.